Bäh. Bäh. Boah, ist mir schlecht. Die Musik dazu. Das ist so gut. Das ist echt gut. Jetzt wird's wenigstens langsam. Ah, Licht aus, Licht aus. Katastrophe, ja. Ja. Ey, Harry kann gleich nimmer weiterspielen, ganz ehrlich. Zedel. Walking away from those temples, just small pile of stones under the rhododendrons, the skull of innocence under the loose cloth, headless rib cages in the cool stone behind the altars, 3,000 miles apart. I trace back my life to this instant. Rain channels eroded in ancient stone. The toxins are already in this damp, this falling water. I hack and retch and vomit into the sink and grasp the bowl with both hands and stare. There in the plug hole, as clear as day, a toy spine, clockwork and intricate like a child's spine, but clockwork. How could that be? How could a child's spine be made like clockwork? I washed it carefully and placed it on the mantelpiece. By the egg I lay myself under the garden where the children's skulls are buried. I call it my Mexico. Was? Keine Ahnung. Was redt denn der für absurden Kack? Ich glaub, dass da rechts drinnen der Sau ist. Da, wo man durchschauen kann, ja. Ja, da sind wir schon. Spielen. Oh, das ist doch unser Haus. Vielleicht meine. Weißt schon? Meinst? Freilich, stimmt. Da sind die zwei Sauen drin, die spielen da jetzt. Mit den Wiegen, ja klar. Also es kann gut sein. Mann, das ist draußen. Kill me oder was? Oder help me? Keine Ahnung. Oh nein. Das schon auf. Geht nicht. Hast recht. Ich kann auch nicht mit einer Hand. Das ist krass. Das ist doch er selber, oder? Das ist ja stimmt. Ja, das hört sich echt so an. Das ist eine Zwillingssau. Zwillingssau. The path to the tripary. It is critically injured now, I am sure of that. It cheers no more. I feel it shudder around me, a wounded animal pressing flat to the ground. I feel it is afraid of me and I hate it all the more, as I hate myself for unleashing it. My head pounds with blood, my teeth vibrate, I retch and burn with fever. I am an angel of death descending to smother the firstborn for the death of the two that came after. Okay. I am here again, at the foot of those stairs, towards the red light of the nursery, sunset in the window like a bleeding sky, the horizon a slit throat, the seeping dark to drain the guilt from us. I am the jaguar-faced man. I am the feathered serpent. Ja, ist der Jaguar-faced Man. This priesthood is mine. Priesthood is mine, okay. I do not understand. Oh Gott. Was ist da? Sind da Bilder an der Wand? Ja. Tatsächlich. Ja, da schauen wir gleich rein. Oh na. Sau, schau. Da vorne ist eine Sau. Gehen wir da viere. Da kann ich nichts tun, da ist ein Gitter. Ist das Licht erschüttert. Aber das ist dein Haus, oder? Was ist das da links? Und da rinnt's runner, das Blut, die Exkremente, wie er vorkommt. Aber das ist dein Haus, oder? Boah. Wow, das sind die Leute. Der hat seinen Finger im Popo. Der operiert da gerade ein bisschen mit. Boah. Boah. Nice. Schick gemacht. Wunderschön. Ah, ist cool, dass man da noch ins Haus so reinkommt am Schluss, das gefällt mir. Das ist cool. I can meet him, your great engineer. How marvelous. I must say, Mr. Manders, my excitement is almost unseemly. Yes, I can see that. Step this way, Professor. I will be right behind you. Manders? Manders, where the devil are you? I can't see a damn thing. Manders! Aha. Alles klar. We are the pig, Professor. We are all the pig. Cool. Ets isoran brekbwak labi. Labi etsa. Was ist denn da geradeaus? Weil da ist irgendwas. Ja, ja. Uah. Das ist Blut, oder? Bäh. Was meinst du? Ui, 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 da rennt's aber ordentlich. Gehn mer duschen. Ja, das Licht aufgedreht, das ist zu. Ja, das ist noch dunkel. Alter. Hallo. Was sag ich? Reißen sie sich schon wieder das Herz aus. Jetzt bist du gestorben, super. Shit, wo bin ich denn jetzt? Wo sind wir denn jetzt? Ja. Okay. Bin runnergeschmissen, oder was? In nur einer ärgeren Traumwelt. I climb in stillness now. Blue water runs in my veins, now I am clean. I carry the knife of this factory, the bowl of this mill. I am come to collect you from your fields and your furnaces. I will gather you into the white clouds. I will gather you to me, and I will take you home. Keine Ahnung, was der für einen Schwachsinn verzapft. Ja, reicht's. Zumindest mal bei Ton. Die haben die angesoffen, die das geschrieben haben. Was ist denn das? Alter. Was ist da draußen? Ist was. Ja, da ist was. Okay. Shit. Ja, schwimmen wir mal da oben mit. Die Lampen bringt da auch null. Das ist der Fahrstuhl. Geil, da müssen wir durch die Leichenteile und Cool, ja. Uah. Uah. Ja. Holy shit. Jetzt geht alles aus, super, Junge. Aber vielleicht ist da hinten ein Item. Also, ein paar Szenen gingen echt brutal ins Abstrakte. Gefällt's dir nicht mehr? Nein, mir gefällt's nicht. Ins Abstrakte, ja, nein. Sollen wir's gleich lassen? Ich glaube, jetzt ist wirklich gleich vorbei. Na, es war halt schade, wenn wir beim nächsten Mal, jetzt haben wir halt eine gewisse Grundstimmung. Bringen wir's zu Ende. Bringen wir's zu Ende. The veil lifts, the bride is waiting. Round up some orphans and the world will thank you for it. Disappear, a whore, from the gentleman applauds you, call a beggar and a lady washes your feet. Hear me, Mandus. My gears are Ich hab gedacht, aufgeht. My seam is built. Wow, wow, wow. Jetzt fahr ich wieder runter, oder? Natürlich geht's noch runter, war nix. So. Noch immer geht's runter. Das war nicht abgesprochen. For this is your doing. Ich bin nicht proud. You steeped me in the blood of your own. I was nothing but rotten. I was nothing, nothing, nothing. Well, well, well. Ja, jetzt sind wir da rechts wieder. Waren wir da nicht schon mal? Ich möchte mal da hin. Ja, ja. 25. Dezember. If you should find this, then you already know all I would tell you. You already know what you have done and what you must now do. Walking away from those temples, that small pile of stone beneath the rhododendrons, the skull of innocence under the loose cloth, headless ribcages cruelly torn asunder to expose the flowers in the cool stone behind the altars, 3,000 miles away. I trace my life to this instant, rain channels eroded in ancient stone. The toxins are already in this damp, this falling water. In that instant, creating my children, helping my plants, palms, I knew then I had to unbuild what I myself had constructed. This machine is ever mine and it falls to me to redeem it and myself. Ja, er muss die Maschine aufhalten und vielleicht ist es noch wichtig, dass er irgendwie, dass er immer diese Rhododendrons, was auch immer das sind, oder vielleicht die Pflanzen. Vielleicht müssen wir da mal unter irgendeinen Blumentopf schauen oder so. Die waren ja schon öfter Thema, die ganz am Anfang auch schon. Genau. Und vor ein paar so Notizen auch. Schaut irgendwie nach meinem Haus aus da eher. Ja, Alter, wie viel zum Lesen denn nur? But in my dreams I walk with my children. I walk tunnels where no human has trod before, I'm sure of that. It is just me and him now. Frost forms on my coat sleeves, the deathly still and the freezing air tell me I'm close. Okay. Also, kalt is da. Oh. Und das ist doch das so eine Speichertür. Also. You motherfucker. But why did you take my children? Aye, Mandus. Of all the blood we have spilled together, the first drops fell from your hands alone. Then I am damned for a filicide, and everything is lost. Das hast du gut erkannt, Kasper. Was ist das? Jetzt kommt Uhren. Etwas, wo wir uns. Ach so. Oder? Wo wir uns voll erschrecken. Was? Alter. Shit. Oh shit, das schaut ziemlich groß aus, oder? Also hört sich das so an. Ein bisschen anders als die anderen zwei. Ja, oder es hat eine Magenverstimmung. Wahrscheinlich zu viel Menschen gegessen. Das Klicken kommt doch von den Lampen. Ja, von den Leitungen drüber oder sonst irgendwie was, glaub ich. Was? Ich glaub, da vorne. Links. Blinkt das jetzt immer, oder? Nein, nein. Da ist was. Definitiv. Oh, shit. Was war denn das? Keine Ahnung, vielleicht ist es hinter der Mauer oder sowas. Doch, kannst vielleicht eh durchschauen durch das Glas. Vielleicht war da was. Naja, wenn man's nicht sieht, ist es nicht so gruselig. Ich warte nur, bis das wieder irgendwas vorne da auftaucht. Ah, shit, da geht's runter. Gott. Ja, das klingt wie ein Dinosaurier oder sowas. Schaut das gut aus. Also echt nice. Das haben sie echt cool gemacht. Am Boden ist so ein Maskending, oder? So ein Kopf. Nein, hä? Bin grad täuscht, hinter uns vielleicht. Ah, Blödsinn. Genau. Shit. Okay, da geht's auch nicht weiter. Geht schon weiter. Shit. Was? Ja, hast du gesehen, das blaue Blitzen? Ach so, ja, stimmt. Muss man aufpassen. Ich glaub, dass da ein Alien und, also, eins ohne Körper unterwegs ist. Ich glaub, ich muss da rundherum gehen. Damit ich nix find. Was ist denn das da für ein Scheiß? Was soll das sein? Organ Distribution Tanks. Organverteilungstanks. Nein, da ist nix. Doch, das ist zwei. Ja. Fuck you. Fuck you, Spiel. Also, froh, dass du ein Bier heute getrunken hast. Ja. Ich bin komplett nüchtern unterwegs. Das hab ich noch nicht mal ausgetrunken, weil ich so angespannt bin. Ist das wurscht, ich lass das jetzt eingeschaltet. Ja, die sind ja eh über uns jetzt, die Schweine da. Was ist denn da los? Da ist zumindest irgendwas, wo ich einschalten kann. Das ist hinten in der Tür. Da links. Wo? Nein, ganz zurück am Gang. Was? Nein, hintere. Da rechts. Ach so, das hat vorher so ausgeschaut im Schatten. Was? Was willst du von mir? Jetzt will ich gern. Okay, da hat uns jemand erwartet. Was da nicht die Maschine war, würde ich eher nicht aufmachen. Oh! Gott. Die Maschine hat, hätte es genau so gemacht. Links von dir ist was. Ah, ich kann gar nicht hinschauen. Ah, lauf! Voll! Gas. Ich seh aber nix. Boah! Uah.